Chronicle nihna bung 32. Assuriate'n Jerusalem a khem lai uh. Huchibanga muanhuai taka thil a hih nung un Assuria kumpipa Sennacherib a hong kuan a, Juda gamah a hong lut a, kulh nei khuate a hong um a, lak a hong tum hi. Sennacherib a hong kuan a, Jerusalem hong sual a tum chih Hezekia in a theihin, kho polam a tuite hihtan dingin a miliante leh a mihatte a thuhilh a, huchiin a panpih uhi. Huchiin mi tampi a kikaikhawm ua, tui tengteng leh gam sunga luang suak luite a chingtan ua. Assuria kumpipate a hong lut ua, tui tampi bang dingin a hong nei mahmah ding ua, a chi uhi. Huchiin a kihangsak ua, kulh chipna tata a bawl a, insungte leh polam kulhte leng a bawl hoih hi. David khua a Millo a hihkip a, galvante leh lumte tampi a bawl hi. Kidouna a mipi heutute a bawl a, khopi kongkhak mun za lai ah a samkhawm hi. Hat takin hangsan takin om unla, Assuria kumpipa leh a heute mipi lau kei unla, lunglel sam kei un. Amah lam a pangsa sepaih ahi ua, ei hon panpih ding leh hon dousak ding a ei lam a pang bel i Toupa i Pathian uh ahi ngal a, chiin lungmuanna thu a gen hi. Huai nungin Assuria kumpipa Sennacherib in amah leh a sepaihte Lakis ah a om ua, Juda kumpipa Hezekia leh Jerusalem a Juda mi tengteng kiangah Assuria kumpipa Sennacherib in hichiin a chi: Jerusalem lak bang ahia na uplouhna uh? Hezekia in, Toupa i Pathian in Assuria kumpipa khut a kipan hon hunkhe ding, chiin gilkial leh dangtak a na sihna ding un a hon khem ahi kei maw? Hezekia mah ahi kei maw? A mun sangte leh a maitamte chimsak a, Juda mi leh Jerusalem a mite kianga maitam khat a Pathian na be ding ua, gimlim na hal ding uh, chi a thu pepa. Kei leh ka pute'n gamdang mite tunga ka thilhih uh na thei kei ua hia? Kua namte pathian ahia ka pute'n a hihman uh? Ka khut akipan a mite uh hunkhe thei om a, noute Pathian in leng ka khut akipan a a hon hutkhiak theih tuamna ding. Huaiziakin Hezekia in hon khem kei henla, huchibangin hon khem kei henla, amah um kei un. Bang nam pathian leh bang gam pathian himhim a mite uh ka khut akipan leh ka pute khut akipan hunkhe thei a om kei ua. Bangchiin na Pathian un ka khut akipan a hon hunkhe thei tuam mahmah dia, chiin Jerusalem ah a mite a sawl hi. Huan a mite'n huai sanga thupiin Toupa Pathian leh a sikha Hezekia tungtang thu a hoihlou lamin a gen uhi. Israelte Toupa Pathian hehsak ding leh gense dingin lai a gelh hi. Gam chih nam chih pathiante ka khut akipan a mite uh hunkhe theilou bangmahin, Hezekia Pathian in leng ka khut akipan a mite a hunkhe kei hial ding, chiin khua a lak theihna ding un, a mulkimsakna ding leh lungzinsakna dingin Jerusalem a kulh a omte Juda pauin ngaihtakin a kihoukhum uhi. Jerusalem Pathian mihing khut a bawl leitung mite pathian bang lel phet in a gen uhi. Huchiin kumpipa Hezekia leh Amoz tapa zawlnei Isai huaiziakin a thum ua, vana om a sam uhi. Toupan angel a sawla, huaiin Assuria kumpipa giahmun a mi hat a that hi. Huchiin zum mahmah mel puin a gam lam ah a pai nawn ta hi. Huan a Pathian in a hoh lai ama tapate mahmahin namsauin a that uhi. Huchibangin Toupan Hezekia leh Jerusalem a mite Assuria kumpipa Sennacherib khut akipan leh midang tengteng khut akipan a humbit a, a kim ua mite lakah a veng hi. Huan mi tampiin Jerusalem ah Toupa adingin thupiak a hon tawi ua, thil manpha pipite Juda kumpipa Hezekia a hong pia ua, huai akipanin nam chih mi mitmuhin pahtawiin a omta hi. Hezekia damlouhna leh kisaktheihna. Huailaiin Hezekia bel si zou ding khopin a china a, Toupa kiangah a thuma, huan a dawnga, chiamtehna a pia hi. Himahleh Hezekia in amah adinga hoih kihih dungzuiin a hih kei a, a lungtang hong kisaktheih ziakin ahi. Huaiziakin a tungah leh Judate leh Jerusalem tungah hehna a hong tung hi. Himahleh Hezekia in a lungtang kisaktheihna kisikin a kiniamkhiak nawna, amah leh Jerusalem a mite toh. Huchiin Hezekia damsungin Toupa hehna a tung uah a hong tung kei hi. Hezekia hauhna leh thupina. Huan Hezekia in sum leh pai a hau a, a thupi mahmah ta a. Dangka sik, dangka eng, suang mantam, gimlim, lum leh tui um belsuan hoih pipi koihkhawmna in a lam hi. Buh, uain leh thau koihkhawmna in leng a lam lai a, gan chiteng koihna leh belam huang leng a bawl hi. Huchiin khuate leng a bawl lai a, belam hon leh bawng hon a hau mahmah hi. Pathianin nei zou takin a bawl a, Hezekia mahin Gihon luitui saknung zaw pen a hubing a, David khua tumlam pangah a luang khesak hi. Huchiin Hezekia thilhih tengteng ah a lamzang zel hi. Babulon milianten palai a sawl ua, a gam a thil lamdang a dot thu uah a lungtang a om tengteng a theihna dingin Pathianin a nusiain a ze-et hi. Hezekia vaihawm sung leh a sihna. Hezekia thilhih dangte tengteng, a thilhih hoihte ngai dih, Amoz tapa zawlnei Isai kilakna bu, Juda kumpipa leh Israel kumpipa tanchinbu ah gelhin a om hi. A pupute kiangah Hezekia a ihmu a, David tapate hanmun paitouhna ah a vui ua, Juda tengteng leh Jerusalem a miten a sih niin thupiakin a gal uh, thupi takin a gal uhi. A sikin a tapa Manasseh in vai a hawm ta hi.